te bai un mion di danki. O bon Señor nos Dios, tira bendishon pa Boneiru i Antia. Bos di Boneiru hopi amor ta deseá bosonan tur un felis Pasku i un prospero aña nobo. Aña ku ta bini nos lo sigui sirbi boso tur ku mes kariño i amor, tambe ku hopi bendishon. Bos di Boneiru. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisa BQ. Orguyoso di nos herensia. Aplikashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edificionan monumental. Ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Oyente, televidente, feliz diasabra. Bon bini den bo programa Beku. Beku ta e programa di historia, di cultura tambe di naturalesa. Manera oyentenan sa caba, tur diasabra mainta nos ta aki. Esaki ta e ultimo djasabra di di e aña 2023. Anto nos ta aki pa presenta Beku. Nos ta yama bon dia ei na nos hendenan den Zuid ei. I hendenan ku ta bisa ku mi ta manda saludo pa nan, laga nos sigui bin Noord numa, Nikiboko, Antriol, Playa, bai Rincon, pasa den Trai Montaña. Felis djasabra pa boso. I tur nos hendenan pafó di Boneiru. Bon bini. Awe nos ta kinan nos no tin un invitado pasobra den december aki parse ku invitadonan tur hende tin hopi koe hasi, tur hende ta okupá. Anto ya nos ta komprondé pida i nos tambe ta okupá pero nos den okupá i ei mes nos ta traha un buraku pa nos hasi otro kos pa kumpli ku. Obligacionnan cu nos tin. Pues nos ta spera cu otro aña cu nos invitadonan lo lo ta mas los pa bin aki bandanan y no conta nos pafo di studio so pero bin studio bin conta mundo pasobra akinan no ta nos so ta scucha loke cu bo ta tin pa conta pero henter mundo cu ta ta scucha. Nos mainta aki a cuminsa cu Boris na control ey Mauro con ta? Boris ta bon? Si. Con a bay e dianan aki? Masha trankil. Boris aki ta positivo amo. Chon Teodora, Mauro Chon. Bon dia Buis, bon dia nos oyentenan. Manera Buis a bisa caba rond mundo. Rond mundo ta scucha. Mi ta spera esei tambe por ta spanta e hendenan cu nan ke bin papia pasobra nan ta papia. Si nan rond mundo ta scucha mi ta kere no ta problema pasobra e ya tur hende ta cu ta hopi leu fe Boneiru tin ora cu ta keda ta bisa caramba e cos aki mester ta Ta bon pasobra nan ta skucha tambe di nan isla kon ta bai kuné eseinan. Pero awe nos ta papia diferente topiko tin tin di haber ku fin di aña. Anto mi ta kere ku nos oyentenan tambe lo yuda nos den e direkshon ei pasobra tin hopi hende sa hopi kos di Aña, henter di henter aña, anto ku por den pasado tambe naturalmente, anto eri nos a konta ku nos oyentenan su kolaborashon den e sentido aki. Si, John. Danki, John. E mainta semper nos ta kusa nos nos mainta ku saludo, pero tambe nos ta bai pa hendenan ku kisas tin un doló i esnan ku ta den nan alegria. Segun mi entendí, nos direktor su salú no ta masha chakitea, e tambe ta laga nos bisa den kaminda ku ta risibí kuido. Nos ta spera ku e ta rekuperá pronto, anto pa e ta afó riba pia manera ta nos deseo. Don Feliciano Piloto, felis djasabra pa bo. Mas notisia ku nos tin aki, mi n ke laga e bai pasobra mi n ta sigur, pasobra pa bo menshoná ku tin un hende bai anto despues ku hende ta ei, Ah, wel, e ta esei. ferfelu. Sí. Poko tempu ei mes mi ta ku un amigu anto el a topa ku hende, ta hende ku ne konosé, ku nan a bai skol huntu, pero ta basta tempu nan mira otro. Kombersá, anto promé ta por a biba e shon a bis'é ta ken di e di oh si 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 anto konta ku machi di no machi a muri masha dia Esei ta ki men ferfelu. kosnan ferfelu ku tin bia bo keda hopi di e manera e ultimo korantnan ku nos mira di ku tin e relato di aña Kaminda boy ta relata, bon boy e korant ta relata tur hendenan ku a bai nos dilanti. Tin hende ku bo sa ku mi a lubida kende a muri no. Ayer ora mi ta pasa den e korant bo ta mira nomber ku potret di hende mi suma bon hende ki tambe a bai den aña aki. Ku e kosnan a bai asina rapido i ta tin hopi hende konosí. Di nos sigui cu a cana dilanti cu nos no sa mes of nos no sa por ta nos a pasa lubida un bes tambe cu hende hende a muri anto ya ta asina bida ta. Manera ayera tambe mi cu mi casada asina ta combersa nos ta caba come nos ta combersa un rato anto e ta bisa mi cu chong pero 23 Ai a pasa sini. Pasobra nos ta kòrda kon na Kòrsou nos ta biba e tempu ei, e kambio di milenio, bo ta kòrda? Diesnuebe nobenta i nuebe pa bira 2000. Hendenan na kareda, otro ta bisa kiko kiko ta pasa, kuantu kiko ku awa lo subi tera ku yen kos ku lo pasa. 2000 a pasa te cu awor nos tin 23 aña y mas aleu. Anto e cosnan cu nan ta bisa cu lo a pasa, bo ta nan lo ta ahí pa pasa ainda mi sa, pero hopi hende na careda cu ye cos straño cu ta papia aki papia allá, pero ata nos den 23 aña despues. E tempu ta bula asina rápido ku bo no ta imaginá bo ku ta dje leu i ta kaba. Mi tambe ta kòrda e fin di aña ku den un grupo nos a bai kome na un restorant konosí banda di misa nei. Anto saliendo ora nos a deseá otro un felis kambio di aña, nos amigu Calino Molina ku ya tampoko ta huntu ku nos mas, Calino ta bisa nos tende ke Jonan. Den boso alegria ora boso ta tira klapshi ku Don Bosco Arawak ariba boso un avion bo ta pasa ei e piloto piloto Tira avion tira bo. Yom ta un bo sali ke kos ei. Anto ami a bisa nan mi ta bai sinta na e bankomatiko ei wara ora ta seka dje sor ku mi trata na saka sèn pasobra nan ta bisa ku tur mashinnan ta pèrdè kontròl ei nan e mashin ei por kuminsá skupi poko plaka afó pa Dimas e por ta bira loko. Ami un poco mi experiencia un computer un calendar cu mi ta tin instala riba mi computer na trabou esey si a brua. Ah si? El a brua. E citanan cu mi ta tin den calendar ey tur cos a brua hasta mi a laga un hende cu e ta bisa den experto ta wak cu ne por a streta e cos ey pa mi esaki un poco ne. Sí, pero ya esei lo ta, mi sa, mi sa ku ta tur paso e hende ku ta traha e computer tempo i tambe mester tene kuenta ke ke e manera ke tin ku instal'é. Sí, nan ta ta papia di un millennium bug, Sí. ku pa pa stret asuntunan ku por bai robes ei, pero esun di mi computer sí ta berdad ku su mente brua, kalender saka tur mi sitanan afe kaminda nan ta manda nan otro E kaminda. susede, esei ta malu. Pero con haci ora y bende computer po? No, pero e computer, no, e computer sigui traha, pero su calender, di Si, calender. ta brua. Si. Pero hopi bia tin tin cierto programanan den dje tambe ta referi na e fecha, ke fecha brua nan tambe ta brua. Si, si, si. Pero ta asina tanto cos ta tin papia cu masha hopi cos straño mes, tin hasta con asina. Asina espantoso ku un hende ku no para ketu realisá ke kos ta por ta posibel òf no, por bira hasta di di ariba abou no. Por prinsipalmente grandinan tin ta tin un hende grandi mi a bisa mi ay chon kiko pasa bo aki ta bon bon pasa pasobra bo aki manera e edat ku mi tin aki. Kon ku bai bai. Ta asina ta tin hende ta pensa pero danki Dios tur kos a pasa i i ei bo ta bole mira no buis ku hende hende ta hasi manera kos ku ta nan ta naturalesa anto diciendo bo ta un parti masha chiki chiki dje dje naturalesa anto kon ei ora bo ta papia kon ei bo no tin niun prueba bo no tin niun niun klase di poder pa hasi nada kon ei. Pero si e kos tin ku pasa, ta pasa mesora. Rápido bo proba bo pensa, ya bo ta den òf bo no ta ei mas. Aña bo ta aña bo den, pasobra loke nos nos tur aki ta ta kere anto ku nos a bini na mundu ku un dia nos tin ku bai. Esei bon mi ta kere mayoria hende òf alomenos tur lo mester ta konsiente di e kos ei. Anto nos no ke bai. Nos no ke bai, pero nos sa si ku un dia danki Dios mes nos no sa ki dia tin ku nos tin bai. Pasobra mi sa di e kanshon ku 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 un nan ta kanta ku ora ku dòkter bisa ke tres luna di bida tin el a gosa si ne resultado ta den prison. Si, pasobra mi sa di tres luna e hòmber di e ke gosa e tin un dòs plaka e ke kabe ku ya nèt tres luna ta bai dje kla luga. E amo muri amo. Bai biba ochenta aña despues. Den prizon. Si. Pero pero chon di parti di historia den e Koran nos por bisa ku Boneriano a skribi hopi di parti di hopi historia ultimamente. Anto e ultimo dianan a skribi di historia di Brion Kazerne ku ta un sitio ku ya hende ei mas esun ku konosé e sitio konosé esun ku no sa dje no sa pero nan por lesa si ki importante e sitio ta kuantu kos a tuma lugá einan kuantu funshon e ta tin einan. Amalan ta konosé komo skol luego komo korte di hustisia tambe. Caminda cu. Te nan ta yama Schoolmeester? Schoolmeester, si. Caminda cu reunionnan di parlamento tambe ta tuma lugar. Imagina. Ay den nan ama bay pasa test tempo nan cu a solicita pa polis. Nos ta un mane un grupo di 30 hoben. Ay den nos a bay pasa varios test. Pa asuntu di polis. Mi ta hari paso e test di polis ku a konta mi, aina el a kuminsá. Aina. Ta bay kaba na Kòrsou. Kaba na Kòrsou ku korant. Ku un korant den man. Nan duna nos un korant na hulandes, nos tres, Rishi Pieters, ku Rishi Pieters, ku Ana Marie ta skucha nan, nan mester por ta kòrda. Rishi mester a konta su kasá ku e tempu ei ya nos ta hoben, nos no ta kasá. Freddy Polet a muri si caba nos tres nan a duna nos pasashi ki nan a manda nos Kòrsou awor ya nos a pasa tèst kada bia nos bai grupo a bira mas chikito grupo ta bira chikito nos a keda nos tres finalmente nan a di ya ata aki nos di ama kere ta yega tuma nos pistol ku no klòp ku no por bin bèk lugar nan a manda nos na na na. De Rio Canario tambe? Nos a bai Rio Canario prome, despues nan a manda nos Punda na. Wilhelmina Plein ei? Si, Fort Amsterdam. Si. Den lugar. Ah, si, ah, si. Anto nos tres sinta einan, nan a duna nos kada un un korant na hulandes. Nos a kue nos korant loré, nos a sinta den kaña kombersá nos koe Boneiru no aki di mes. Si. Ta kiko nos lo por a papia. Ora ku ami ta a nan yama Anthony number un bo bai den. Ma drenta nan kuminsa los pregunta riba mi aki niun pregunta mi tin kontesta pa nan chon. Hesuseya. Niun pregunta mi por kontesta. Di ke kontesta den den koran Den koran nan ta trata te ora ku nos a sali ku a habri koran mi ripara tur e kos nan ta puntra mi kiko a pasa ku Hesus. Zeta ku kiko na Alaska ku kiko na Venezuela ku kiko. Anto ora ku nan a puntra mi ki mi ta pensa di Campo Alegre, mi di nan e ta un bon Pone di korant. Mira ki chon, ora ku nos a kaba ku nan a hiba nos hato, nos a bole bin Boneiru despues un par di siman nos ta un kar no ni trena sirbi pa bira polis. Despues nos a keda bai resulta tog na un sitionan bon, Rishi bai otro kaminda, Brandweer, ami a bai duana, asina i Freddy ta den konstrukshon pero despues el a fayesé. Pues asina bo ta mira ku tin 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 pida pida historia manera siman pasá nos ta papia di web a kumpli 60 aña. Mi a lubida si no siman pasá tambe mi a bisa ku mi ta tin bin ke potret kaminda ku nos ta algun di e empleadonan di basta tempran den e lugar ei pasobra nos ta hobennan ku a kaba ambas skol. Anos ta shete hoben ei dennan. Ku a kuminsá ku e trabounan ei den kamin ku wèp ei, wèp ta awe. Dus kasi mi a sali fe banki di skol, ta promé kaminda ku mi a touch tabata Curaçao su wegenbouw, kaminda awendia ta Sabadeco. Despues dje einan bira drenta wèp den konstrukshon, sali di wèp drenta Hotel Bonaire den konstrukshon. Sigui bin pa riba. Sigui bin pa riba te hospital no, ya mi ta hospital a traha. Traha pa seur na aki no. Eh, bo. Si, dus nos bida bo sa tin tin un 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 cadena di di tantu cos cu bo por relata cu a pasa den bo bida. Anto ya finalmente ora bo ta pensionado cu bo por Ya e wak atras. Ya e wak bisa hey ta tur e cosnan aki mas asi. Anto anto cu pasenshi ya tin bia mi ta bolbe bisa. Ta uno mas sa ke pasenshi komo hoben un momento dado anto mi ta mi ta papia ku un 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 hoben mucha muhe ku ta den su fase awor aki di solisitut di ke solisita pa e bini trabou anto mi ta bisa tende aki shon loke bo a kaba studia ei paso ora ku hende a kaba studia tin ora nan ta Calcula nan mesora na e entrada. Hombo cos ki casi 3000 dollar e ta. Mi ta babo dje cos ei kico como mucha no. Enton mi ta bis'e usa bo careda awor den e careda cu bo ta bay aki pa solicita cierto camindanan cu bo haña un bou di bo nivel segun bo pensamento tum'e pasobra ta un. Manera na ingles ta bisa stepping stone. Bo ta un piedra bo stap pasa bai yega kaminda bo ke yega. No bisa ku no. Nos tin un hende. Oyente bon dia, bo ta den aire. Ah, bon dia, felis diasabra. Felis diasabra, si. Sorry, mi kere desea tur e skuchadónan i yamadónan un bon kambio di aña. Pa otro aña Dios ke nos sigui yama pa pa sorry pa krese e programa. Chon bo ta un tur cos bon. Feliz cambio di aña. Nos ta topa den 2024 ora sigui yama yama atrobe. Masha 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 danki. Mi ta tin un pregunta si prome bo sera. Mi ta corda den aña ke pasa den aña ki so añanan anterior tambe ki ora bo bel Nos a tende un nos un amigu ta canta patras, e amigu Guy. Masha tia mi ntende, dja Santa Forne la bay, ami a pensa. Sa cu nan a remó bas ki nan, no? Eso si. Certo, dor cu dor cu nan ta molestia, nan ta pupu den cura, pupu riba stupi, shusha stupi, ora nan di traha un couch, remó ap un par. Ah, ok. Pero tin un pata cana awor, si. Ta duele pasobra e tambe e tambe ta yama pareu pareu ku bo den e programa no sa tende fe tempo ku mama ta na bida. Si si si. Felis dia tur kos bon. Bon bon. Si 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 ta asina amo nos nos controlador di Boris aki ta hari su barriga yen e ta gosa e kos ku nan a bisa kon di E kalakun yama buchi no? Buchi bai forno. Un kos hopi kruel e kos ei ta. Ya no tin modo di hasi na. Na come. Si. Buis, antes no, mi ta keda kòrda kada be kon hendenan ta prepará pa fin di aña. Ke men tin un preparashon masha masha grandi ta tuma lugá. Ami a lanta mir'é, mi a lanta pasa den. Te ku ya nos mes a hasié komo un tradishon tur aña kesei na aña pasá mi kesa ata dos aña pasá mi ta bisa mi kesa bon pero nos un sensia kasa manda lubida riba e asuntu ei so el a el a baha bai anto Ta tin nifikashon pa e kos ei no. Ke hendenan lo mester por ta kòrda hendenan di nos edat òf mas por yama splika nos kiko esei ta nifiká p'e. Pasobra Ta bari, limpia, saka tur stof, tur kai spera den tur skina pa verf kas, kaba verf, anto kumpra linoleo ku uli, uli ku linoleo, uli ta riba riba mesa, anto linoleo riba flur. Kas ta keda hole dushi di e linoleo, anto Nan ta kore kaba fèrf, kas ta hole fèrf. Fèrf i zeta, tur kos ta ta haña ku holo e fèrf anochi mester duna un bentana na skref pa airu pasa. E kosnan ei a desparesé, manera sensia, anto nan ta sensia sinku minüt promé ku tiru tira. Paso te ora y te ora exacto cu mester mester sensia paso bo no ta sensia kinan pero ya ban Europa na e diesdos ora bati basta rato caba ke bo ta sensia bo bo diesdos ora na caminda bo ta anto come cosnan special e dia ey manera como si fuera cu e henter aña nan ta ey pero ta e ta manera cu ta fin di aña cu nan presenta pekele cu cu salmou cu ham cu cosnan ey. Ki kon bo bo experiencia ta ki kos ei Buis e temponan ei? Bon, seker nos esencialmente tambe ta tei. El a keda tambe te ainda. Anto na aña 88 nos bai biba Hulanda, nos a bai ku e kustumbre ei. Eso si. Mira aki, si mi kasá ku mi yu ta skucha bo aki nan, nan mester por ta kòrda ku ya desèmber na Hulanda ta friu, ta den wenter, nos ta mucha. Nos a sende e sensia ei paden. No, bo tin kore sali. Bo yena kak ku huma, habri porta friu, sera porta tur bo por mata huma. Pero ya, nos ta sa pasobra akinan ta habri bo ta. Sí. E koi ta bai, pero aya una bes bo sensi'e ai den huma e ta keda riba bo, e ta bai ni bientu, como bo habri porta, ora bo habri porta e bientu friu ku ta supla ei papia sobre mi Dios. Cera e porta, laga un paquete pa den. Bestia nan ta yama braspuit. Sí, pero nos a lanta mucha, nos mayornan tabata hacié. Sí. Fe tempo nos a mucha. Anto masha cos nos ta tin, nos a siña conoce ham sí, pero no cuenti masha cos, e ta ham nan ta pone den den lata asina aki, pone riba. Herebé cu salo. Herebé. Ta cuenti ham masha nechi manera awendia cuenti slice coco pone anas ariba y e coco bunito ne no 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 tempo y ta corta coco come asina pero e aña nobo nan cu nos ta pasa como hoben ta na cas na cas hunto cu nos famia y Tira klakchi chiki chiki den. Sí, e hendenan ku ta selebrá na nan manera, e paranderonan to, esei nan bo ta tende nan, bo ta mira nan, nan ta pasa grita ay no e ku kos ei, anto nos ta na kas komo hóben bo ta bo ta bai nun kaminda ta ora ku nos a kuminsá krese ku ya nos ta ta hóbennan ku por sali bai aki bai aya, nos ta. Organisá bimentu huntu por ta na un kunuku, anto ku famianan ta bin huntu, nos ta pone kos huntu, nos ta bisa un beleg pa kambio di aña. Sí. Mira kon kos ta ta, no? Ya e kos ta kambia a base di di hende su pensamentu, no? Mentalidat di hende naturalmente. Komo mucha mi tambe ta kòrda komo mucha ku un paki klapchi. Ami ta koe pake klashi mi ta torne desarmé kompleto pa mi ana unu unu. Hinka den un bleki ku ta kana rònt ku un pal di kandela, pal di kandela fe den konfó. Ku ta bati den kunuku ya banda ku par di bleki ku ta pone nan laga e tira di tira e bleki den leira ku konai pero awendia bo ta haña. Hóbennan ta otro pensamentu. Bo ta mira un, bo a mira un mucha pasa riba un baiskel anto ku un dje vuurwerk, un dje vuurpijl nei na su man tene, anto e ta zwaai. E kaminda ke pensa ta pone laga e tira bai. Di ya ei kaba bo bo ta pensa Ta kiko tin ku ta pone un hende pensa di e forma ei? Awor e vuurpijl ei e por e por saka wowo di hende, e por e por pega un hende su casa kandela, tur e konan asina ei. Pero no ta loke bo tabata pensa tempu bo tabata mucha. Ente e e e mentalidat a kambia kompletamente. Bo ta di akuerdo ku mi, Buis? Mi ta di akuerdo ku bo, Chon. Mi tambe mira hobennan hasi e kos ei. Esakinan ta sendendo pone abou, laga e lastra riba camina. Sí, sí, sí. Tur inventonan cu nan ta pone ta sin pensa cu ki ki consecuencia por ta, no? Bo sa unda ta bay resulta y bo sa ken bo ta pasa na momento di e cos ta bay dale. Kima bay den cas di hende, kima cortina cu con asina. Ante con ahi bo ta bisa dicon? Un hende por pensa algo otro un tiki mas. Ya, ami sa ta kiko ti ta tin den nos anto ku nos no tabata pensa pa hasi daño na un na un hende. Un hende ku mi a mira ku ta hasi un trabou pa mi un bia ta fata un pida dede na su man, na un di su mannan. Anto mi a puntr'é ta ta kon bin e fata e pida dede ei. Anto e ora el a konta mi ku ta den un fin aña. El a bai traha un kos nèchi. El a kumpli ki lechi chikitu na ei, yena poko piedra chikitu aden, habri poko klapchi, yena nan den e kos ei, yena e pòlver den e kos ei. Ora el a kaba sera e kos, el a kòrda kuminsá hinka mecha den. Hesus! El a bira e bleke, pone un klabu, dal un martin ku a remendá ki tur pida den dicha. Sí. Sí. Asina tambe mi ta kòrda un kontatista ta traha na skol, e doño dje kontatista tambe a hasi un fayo asina ei na su kas ku un dje kosnan manera un bala ku bo ta hinka den un pipa ei ku ta bai laira ei. Mi a lubida e nòmber eksakto dje koe pero el a sende bala tira den e pipa pero e bai. El a bai lura den e rikon e kos a kita su kara afó. Kos masha kruel no. Anto kosnan asina ei bo ta tene kuenta kuné. E kon ei laga nan para pa hendenan por handle ku nan. Pasobra temponan ei ta ta Herodini ei tabata deal ku esei. Nos tin un pero mi ta bisa e kosnan ei ta kosnan ku mester siña bo si nan. Aunke ku nan pasa ku bo pero bo mester tene kuenta pa bo pa bo anunsia na otro hende ku eseinan ta kosnan ferfelu ku por sosode. Prinsipalmente muchanan ku ta kana rònt. Ku ta haña klapchi, saka e klapchi ku kos pa siña nan, duna nan un par di pensamentu ku kiko ku por ta por ta peligro no. Tantu p'e komo otronan den bisindario. Awor aki tòg tin basta informashon na radio, nan ta duna hopi hende. Tin oyente. Oyente bon dia, bo ta di aire? Bon dia hermano, bon dia Bon dia, bon dia. Tur ku ta den studio di Bos Boneiru mi kier a bisa kontribuí ku e programa. Bon hermano. Sí. Un par di kos ku ami ta kòrda ku mama mei ku mi ta un persona ku mester a drenta kas di bisiñanan komo esun promé. Asina ku aña bòltu pues nan ta warda yega fi misa. Anto bo sa tin e kustumber ei di vários famia ken ta drenta bo kas promé. Ta otro kos. Ta otro kos. Mi sa ku bo sa papia di esei kaba pero. Mi no sa kiko nan ta mira, pero dor ku posiblemente mi a kaba sali fi di misa, anto mi ta trese bendishon. Dus esei si mi ta kòrda di aña añanan atras, segun mi bisianan nan triòk pariba, anto ku e tempunan aya no ta tin hopi kuenta di vuurwerk, eseinan mi ta kòrda di mi welo Vicente Gomez. Tabata polis anto e ta tin e tarea pa tira e dinamit ku ta konsiderá e vuurwerk di antes komo show ke men diesdos ora anochi e tin ku prepará den un pos den salia aya pariba di bestuurskantoor nei den e salia ku ta bai banda di aeropuerto nei anto e ta baha pone su kos e bona bin ke mecha ariba. Anto sende su kos. Un trabou hopi peligroso. El a hasié hopi aña, mi ta kuerda ku ta den añanan kuarenta pa sinkuenta nei. Den nan momento ku un dia un dia el a disidí di halié mas serka di kas di Gezaghebber, ku ta e bestuurskantoor di Gezaghebber ta biba ariba. Anto e dia ta bai trese un tiki plaser den kos aki, halié mas serka, rementá, spanta Gezaghebber, nan kere ta un atake. Tin riba Boneiru. Anto asina la perde trabou ei di di e vuurwerk pa aña nobo. Anto ya, esei ta kosnan mi ta kòrda e diferente kumindanan tambe ku nos ta kome, pañanan ku nos ta bisti. E siglo pasá bo tin diferente etapa, mi ta kòrda e tempu ku nos ta bai riba Seru Largu, nos ta habri aña mirando tur e show vuurwerk riba Seru Largu, kaba ba bai duna e bon deseonan di aña nobo, mi ta kòrda e temporada ku bo ta bai den playa, hopi kos a kambia, mi no sa ku esei ta sigui, tin hende ta puntra ku e aktividat ta sigui den playa ku. Tin tocamento, tin bendicion di un pastor of un religioso, pa e cambio di aña cuminsa cu bendicion. Dus tin hopi cos ta cambia segun tempo ta bay. E cuminda cu bo ta come e dia ey, dus e cos ey ta custumbernan cu a me pasa den cu cierto cuminda bo mester habi aña cune no. Anto sigur mi no sa cu ta djaluna cu ta e dia lo tin comimento e bochi. Ta dòbel fiesta no, ta aña nobo i ta djaluna. Dus ta kere lo tin hopi bonchi ku e ham di Pasku i e wesi den dje. Sí. Das, das. Esei mi ta kosnan ku ami ta kòrda ku selebrashon di aña nobo ta un dia di reflekshon tambe, pasobra hopi kos a pasa durante aña ku ta a transkurí. Nos ta kòrda riba tur nos sernan kerí ku keda tras den aña ku bai nos dilanti nos tin ku bisa. I esnan ku ta nan so, nos ta kòrda esnan ku ta leu for di nos. Bo por imaginá bo bo so den friu anto bo famia nan aki banda den kalor e bo tin gana di ta den e kalor ei di kas. Dus mi ta pidi pa nos resa pa otro pa pas mundial. Nos sa kiko nos haña den 2023, pero nos no sa kiko nos ta warda den 2024. Pues ta hopi fe, konfiansa, laga nos habri gloria nos kupa prome kos ku ami lo bisa nos hasi gloria nos kupa na e kambio di aña, brasa bo famia, bai poko poko ku e asuntu di vuurwerki pasobra ami no ta mira ningun kos bisa ku ta yuda nos. Al contrario por trece hopi daño. Dus poco poco manera hopi pais a cuminsa ta kita e asunto di vuurwerk ami ta bisa ban hale na un sitio manera hopi ciudad ta haci laga nos goza di e vuurwerk y no y no den barionan descuida nos animalnan nos yunan chikito nos hende grandinan nos orea nos wowo nos nos mannan. Dus mi ta kere ku tin un tarea enanan pa gobernantenan para ke ta bisa kiko e vuurwerk aki ta hasi. Ban uni un kaminda, tira esaki duna un show i desea otro felis aña nobo. Danki rumannan, danki pa e spasio. Tur kos bon pa boso. Sigui ku hopi animo e programa, e programa Kampion Beko. Masha danki hermano Felix, nos ta aprecia bo intervencion masha masha tanto, como cu bo ta un colega di mi di otro programa y bo ta un fiel visitante di otro actividad cu mi ta parti di dje cu ta Luna Yen. Dus feliz cambio di aña pa bo tambe y nos ta spera cu den e aña cu ta bini aki, Nos lo por sigui topa otro na e sitionan ku bo a menshoná i kaba na dinan pa nos na luna yen i ku lo bo sigui bèl den beku tambe. I di mi parti tambe masha danki anto mi ta spera tambe ku un kambio di aña hopi fruktifero pa bo tambe Felix. Bo a menshoná algu di djaluna anto aña nobo anto djaluna e koe a pone mi pensa tambe riba hendenan ku Djaluna normal boys ku nan ta por ta tin hende te esa nan ta bisa nan ta evita e topa tal figura djaluna. Awo awo bo mira awo ta djaluna pero ta prome dia di añ pasobra tin hende ta bisa e prome dia di añ bo a lanta esei tende esei papia hasi ku ta tal hende nan ke topa prome dia di añ. Anto Ya, ora mi puntra di dikon, mi sa, hombre, ai ta bai bon, si mi topa buis prome dia, ai mi duna buis man, anto prome mi ka drenta mi kas, e ai ta bai bon sigur. Awor ta asina ei e nan ta biba, no? Anto e kosnan tin bia, ya, nan por ta alegra bo, pero tin bia nan por stroba bo, so bo no topa buis awor. Si, pero e nan tin e kosnan duru. Mi mama ta tine, mi mama ta tine duru e. Mi acto primo Huntley Canabella ta e persona cu mester drenta cas di mi mama prome di januari e prome ne. Anto mi sa. ta kiko ta dikon mi mama a skohe Hungry pero hecho ta ku mi mama gana premio mayor mi mas konbiá sa. El mester haña un komishon un pida. E ta e ta tin e kos ei duru ta Hungry mester tende su kas prome januari. Si tin e pensamentu ei sigur. Mi mama tambe ta tene anto anto nan ta bisa kontraman nan ta bisa kontraman ku e tal persona. Anto anto e kosnan ei ta asina ta bai. Anto ya ta ta loke bo celebro duna bo di hasi esei bo ta hasi. E mester a tin su efectonan dikon mi no sa pero asina kon e ta bai ku e asunto di tiramento di klapchi ku vuurwerk eseinan ta desgracia grandi a sosode un bia na Sint Maarten sa bo bisa kòrda ku ei ku nan a para e kos ei un par di aña mi sa ku awoki nan ta hasié riba normal habrí pero nan nan a pone un kaminda ke ta bo ta bai mira e show di vuurwerk un tiramento riba kaya ke kos ei mas a sosode un desgracia basta grandi. Un tempu mi ta kòrda ki aña presis, pero ku nan a par'é. Mi mes a pasa den un un par di aña nobonan einan ku no ta a tira nada riba kaya. Ta bai bo ta bai na boardwalk ei bo ei para mira. Anto kosnan ei tin bia ta ta hende mes ta trese kambio obligatoriamente den e kos pasobra dor di mal komportashon. Sí. Ami, bo sa tjon, mi tambe lo a preferá di mira e e vuurwerk di hasi bunita ku esun di di hasi boroto. Sí, sigur. Pasobra ya no ta tur hende ta tene kuenta ku otro. No, no. Anto spesialmente esun di hasi boroto ei, e hende ku ke mende riba su tereno ta den su kura e ta nan ke ta hende kunes ku otro hende. Sí, sí. E ta manda e kos, e ta borotá e kos, hende kunes ku. Nada. Sí. Anto ku e ta yena kas di otro hende ku huma ke ta yena loke otro hende ku repi di papel ku holi polvo ku kandela ku kos nei ta ta su su modo di gosa asina ei anto ya hende ku nei ku Sí, anto e orario tambe Buis. Exactamente. Mi mi por konta ku kon na Kòrsou mes nos ta tin un hende ku tabata mandatario e tempo ei. Ta yega dos ora y marga se no bagara di un ora y mei. Nos tin oyente? Oyente bon dia, no bo ta den aire si. Kon ta bubu ku chon? Bon Mor bon dia. Malva. Kon ta? Malva. Bubu, tene ki bo sabi kon hendenan ta gusta bo mama, bo mama ta un hende ku hopi bon kurason. Un hende kariñoso, suave, gusta yuda, no ta import'é ta ken e hende ta. Ami tin un rekuerdo di dje mi a drumi den hospital huntu ku ne na Kòrsou. Nan ta konosé mi, e hendenan mi ta konosé mi ku ne so ta dos boneriano den hospital. Nan yama e mucha chikitu tur, pero ta bo ruman muhé, no ta kere ruman muhé mas grandi, anto ta e a tuma mi mi kosnan bai kuné, bai laba mi pañanan, trese bo mama bis'é. Yuda e shon ei pasobra mi henti niun hende pa bin wak. P'esei mi ta kere semper i semper desde ku mi ora ku mi bai traha tambe na hospital m'a topa kuné masho hopi bia mes bo mama semper tin un karisma kuné ku mi atraí hende. Enton mi ta kere esei ta un parti ku hopi hende Ku e ideanan di antes ya ku amo mi a prefera topa tal hende den mi kamin pero no tal hende si. Esei ta kere bisa. Danki Malva. Masha danki Malva si. Ya, asina bo ta mira ku tin hende ku nan por bisa nan sanger ta klòp goto masha masha bon mes ata mi ta tende algu di Malva tokante mi mama. Ya, di berdad e ta un dushi hende e show. A coach mi masha bon, apesar di ku tin bia mi a baha kaminda aki aya, pero el a korigí mi bon si. Pasobra ya ora bo ta hoben no, bo ta tuma tur konseho. Bo kier sa ku sai ku a kaba, ora ku ne sa rabia ku mi, e sa e sa pone mi na water paso sa. Pero tin bia mi ta drumi barika bo, mi ta skucha, òf tin bia mi ta bai bin kas bèk. Ora mi a pensa ke na soña kaba luga e ta lanta ke tu bai. Awor si, mi ta gradisí Marva tambe pasobra semper Marva tin su partinan ke ta kontribuí hopi bon na luna yen tambe. Si. Anto mi ta apresiá masha tantu kon e manera ku e ta trese dilanti. Meskos ku el a skuch'é serka su mayornan, asina nos tambe a skuch'é serka nos mayornan. Pero nos haña un, un, manera nan ta bisa na Holanda, traktasie serka Boris. Mi sa ta Boris a bini di pafó kuné, pero ta m'a komprendé ku ta un algu ku nos a haña di señora di Feli. Hasi aña dia 28 december nos nos ta dun'é. Hermano Felix ke kaba e papia ei? No, Feliciano. Feliciano? Sí, su kasá. Feliciano. Pero bon, ta hende antriòl tambe, no? E señora ta, no? Mucha antriòl. Mucha antriòl. Well. Anto, Felix tin suerte. Ami tambe, ami tambe Felio, no? Feliciano, Fel. Sí. E tin suerte ke el a kontra un hende di antriòl, no? Sí. Anto Dios sa kon ta mi famia, oh. Ata, Mi sa ku e por tin Anthony den, pero por ta ku Anthony depende kon ta skibié tambe no. Awo si boy ta aki nan boy a bisa te amigo boso ta tur hende kier saluda su famia. Pero di nos parti nos ta dun'é masha pabien y hopi aña mas di bida y salud principalmente salud. Ami semper ta bisa salud ta e kos ku mi ke pasobra ku mi ta salud mi ta traha sèn. Esei ku mi mester anto. Ke men dice ki nos ta desea tur kos bon, ta hendenan hendenan bon ta hasi aña den december tambe buis, asina nan a bisa. Ke men mi tambe ta toka parti di dje, ta bisa mi ta bis'é ku fervor. Nan a usa mi mi fecha di nasementu pa pone statut riba dje, statut, te mi ta tin kuater aña. Mi no tin masha tinu pa mi bisa nan por o no por, no? Pero, pero ya. Bai di akuerdo. Bai di akuerdo. Si, mi tambe tin un yu muhé ku ta hasi den december. Anto ya ta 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 tempu ku ku ora ku e hende hasi aña bo ta kòrda oh ta nèt Sinterklaas tambe ta konta hasi kuantu regalo mester duna. Si. Si. Nos tin ku bai invitá Boy na mas okashon pa e bini den studio pasobra Boy a manera ku e ta kore duru bai den otro direkshon. Boy tin su kosnan pero tin kos ku tin di haber ku historia ku tin bia nos ke pa e mes ta einan tambe pa nos kombersá di e topiko di historia. Anto nos nos por mira den e korant ku loke nan ta skirbi kuantu bia tin asina tantu hopi historia ku e lo por elaborá riba nan pasobra kon ku bai bin tin kos ku bo ta bon informá tokante di dje ku ta bo por papia di dje. Sí, ta klaro. Pasobra nos nos tambe por papia algu ku nos sa, pero no ta tur momento ku nos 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 ya nos amen to tin ora mi ta asina okupá ku yen otro típiko ku pa bo sa un profundidat di sierto ku nan bon sa hasi un investigashon. Exactamente. Anto e investigashon ei ta tuma tempu. Sí, sí. Anto eseinan ta kosnan di bia tin bia ku ta obligatoriamente bo ta hasi un investigashon chikí. Pa bo sigui cana, pero tin asina tanto cos ta pasa rondó y bo tin ora cu bo ta bisa caramba e cosa mi ta noté, pero tin bia ta keda na notacion y so. Anto ora bo papia cu un otro hende e ta bolbe lanta cabes. Anto tin cos en berdad bo tin cu haci investigacion riba dje. So tin hopi cos cu mi cu mi ke bisa. Pero tin bia mi ta wanta break pasobra mi bisa mi falta un pida di informacion ei. Mi ta papia asina facil manera mi ta tende hende papia. Tin bia hende ta papia un cosa masha ta anto cu siguransa cabe conta asina. En ta completo laga nos bisa. Ta peligroso si no tin e informacion completo no? Si, si, si ta peligroso sigur. Awor be cu su base. E loke ta karga beku ta naturalesa, historia ku kultura. Nos tur sa un pida di kada un ei, pero hopi bia bo no a profundisá manera bo ta bisa den e loke ku tin riba e papia òf komo tema. Anto e ta e ta E ta bon si bo bai drenta den un área ku bo no ta dominé. Sí, sí, sí. E ta ri, e ta un ris, e ta riskante. Sí, pasobra ei fora tambe ta mundu ta skuchá bo. Sí. Si bo ta duna informashon, duna korekto si òf keda sin duna. Sí. Sí. Mi ta kere ta esei tambe, Buis, ku hopi hende ta referí na dje, ku ora nan ta bisa mi. Ai chòmo, bin, bin papia kiko, bin papia koe kèns. Pero tin bia e koe kèns ke hende ke mende ei por ta komienso un un tip pa habri otro hende su pensamentu pa sigui ku riba sierto kosnan. Tin kosnan ku ta ku ku ya ta chiste por bisa, pero tin kosnan si ku tabata. A base dje esei ku ta chiste, ta un kos ku a sosodé den pasado, pero ku siguransa niun por papia di dje, nan ta papia di e forma, no? Pero ta kosnan ku bo por wòrdu investigá. Sí. Manera ora ku tin biaha momento nos ta buska nos invitadonan, nos sinti ta pasa riba sierto hende ku sa di sierto tópiko òf sierto tema. Nos ta bai p'e manera mi amigunan ku ta landa na Playa Pabou ei, na na Parke Tuluy ei, tin algun di nan manera Papi Cecilia. Nos a invit'é aki dentro pa nos ta papia di kueba pasobra nos sa ku e ta un persona ku sa hopi di e tema ei. E por papia. Ora largu. Si, pasobra e sa di dje i nos amigu Elvis Martinez, Piskechi tambe, pero ultimo. Biskechi bisa mi, N ta kere bin den e direccion cu mi ta kere bay cune, pasobra tin ke trapa pie hende. Ah, con biskechi. Oh, mira, de pie bo ta salté sigui bay. Si, salté sigui bay. Ando ta tin y di nan tambe cu ta primintí, pero nan ta bula pipa. Byron tambe bin cerca nos, kende tambe ta tin, tin hopi informacion tocante di, di musica di Boneiru cu nos a papia. Si. Anto mi amigu Rudy Domacassé ta e amo ku ya e ta bisa ke tin hopi informashon pero ora mi invit'é pa ser ku e ta bisa e tin bai prepará. No ta ku amo tin ku prepará pa kos ke sa kaba. Sí. Bo sa no bo e tin bia e kos di trapa pie hende algu kiko e tin bia paso bo a tende di otro hende pero bo tin ku bisa no si bo bisa Ami tin sigur di dje, pero ta boei sa yega konta mi, ke mi ta sigui bai no. Pero hopi bia nos a tin e kustumber tambe di antes ku hendenan hopi bia ta hasi manera ku ta nan mei a pasa den e den e aventura ei. Anto esei ta pone pasobra ta esei nos a lanta tambe skucha. Ora ora nos ta mucha tambe nos ta drumbi den riba kami ape bòne den krastem pafó. Nos mayornan ta sinta riba bai, nan ta kòmbersá, nos a skucha, nos nenga boka den, pero nos a skucha yen kos ku tin bia na grandi bo ta bisa, oh mira e koi ta imposibel. Kende pero e tempu ei pa bo komo mucha ta un aventura ke grandi nan a pasa den no. Anto e hopi di chiste nan a wòrdu kontá komo si fuera nan mester ta e kabesante di e kos. Ke men ta kosnan ku. Bo por papia di nan, pero bo ta bisa kon bo fuente ta ta, di ken bo a tende, ora ke tende. Anto tin hopi kos interesante ku ta ku ta bai pèrdí. Pasobra tin bia hende a tende di un di un tio grandi, pero e tin sigur ta kon e kos ta, pero ya, mi tambe mi tambe yega tende antes, mi a trese kon un par di bia dilanti no no ya Boneiru. Ta tin un kantika ku nan sa kanta ku mi a lanta tene nan ta kanta Sendimento di un kandela Ami ku Buchi ku Ramon a sende kandela Awor e kos ei a keda ta pidi so mi sa Mi a trese un par di biaha serka Boy tambe dilanti pero despues ku mi a tende. Anto mi a haña sa ku e kos a kuminsá somewhere na Rincon. Awor e tin su historia su atrás, pero e ta e pida kos so mi sa ku mi a skucha komo mucha. Anto el a keda den mi mente. Anto mi sa ta ken lo mi tin ku atendé pa sa presis ta kiko esei ta, dikon. Nos tin un lista largu di nomber di invitadonan ku nos ta tin durante e aña aki chon. Lo mi no bai menshoná nan si nos ta kaba, pero nos sa manera Rudy ku Stella, Walter Coffey, Jonas Chirino, Felix Nicolas, Glenn Albertina, Oswin Christina, Franklin Scherpton, Rignald Vidal, Rudy Cecilia, Albert Christian, Lilian de Geus, Boy Antoine ku Elsje Chenashu. Asina ei nos por sigui bai den un lista larguísimo ainda tambe tin Nando ku Rudy Domacassé, nos ta tin tambe Henry Torrey, Rudy Jacobs, ku Rudy Domoncasé tokante atletismo. Willem Cecilia, Willy Cecilia, Nochi Willem, Nochi papia di tera kuará kaminda el a biba tantu aña, Harold Linkels di PMC, Edy Carolina, Elvis Martinez, Duduy Marchena, Errol Toerenda, Wilmer Purier ku Fanichi Mercera, Ruben o Ruby Valentin, Wesley ku Emma, Santiago, Tutti Frutti su 30 aña, Ernesto Weyman, Harold Luke, Ruben La Cruz, persona ku ta ta akinan ku tin e arte bunita di krea kosnan abstrakto di pinturanan òf artefaktonan abstrakto i splika kon lo yega na un idea asina. Dus tur e hendenan aki kada un ku un e temanan ku nos a papia di e hendenan aki durante e aña ta hopi. Sí, paso Manera bo a menciona Boys Ruben La Cruz e ta tin un curso ke la tene na Hofi Cultural. Anto ami a bai dia shete ta tambe segun mi anto ku diesun mi kier sa di december pero mi ta por a bai esei pero no gaña mi ta gaña. Diesun di januari ki tin e di tres. Pero ta tin un den december mi por a bai. Ah, dieskuater. Pero e e manera ke ta ke ta trese e kos dilanti, un hende ta bisa, ah, mi por pinta nada. Anto debí den mi carera di trabou antes tambe no sabia ke pasa den pida con asina ei. Anto e shon ki ta bisa ami pero ami por pinta nada. Pero despues el a papia ku su santo pasenshi ku e persona na diskutí i despues al fin al cabo e shon a tuma den ke ta kohe su penseel ku su verf e ta kuminsá. Ora ku a mira e resultado e shon men por a kere. Anto anto e intenshon ta ta kohe bo penseel wak bo por hasi ku e fèrf ki bo kua ku bo buta lora komo brua ku bo kona numa riba bo bo blachi òf bo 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 kosa ku bo tin bo karton. Asina ei ora ku mi a kaba mi mes Hacié liber bai. Ora mi caba, e nan ta bisa, esta bunita, ota ki. Despues un rato mi mete sinta wak i den, mi a saca masha hopi figura mes straño cu a bin door di e cruzamento di tur e liñanan ki cos ei. Anto e cosnan ei ta cosnan cu bo tin cu pasa den, pasobra tin bia e con ei ta yuda desaroyo di bo celebro tambe, no. Unda pasobra bo ta hende grandi bo bo celebro no por desaroya ainda. Ke men e kosnan ta kon nan ku hende no por tuma parti na dje. Pasobra tin biaha di sa, oh ta koi kansa bo. No, nada ta koi kansa, spesialmente e e loke bo ta referí na dje shon, pasobra biaha ta hendenan di mas edat a partisipá, hende hoben tambe por partisipá, pero hopi biaha na e sitio ei ku bo menshoná ta hendenan ku tòg tin un tiki edat. Anto, mientras tanto ku bo tei nan, bo mente ta funshoná, bo por hasi un kos. Bo por siña un kos. Kere nos ta kere ku bida yega te kinan, bo por kai sinta no den un huki warda e dia. Pero no ta bai asina, e tin yen kos ku bo por sigui hasi mientras tanto ku e dia yega ainda. Si, poko tempo mi ta lesa un pida tambe, un kaminda ku nan ta bisa, bo hopi biaha nan ta bisa Por ehempel si bo ta un hende di man drechi, bo parti links di bo celebro ta funciona. Anto e hende cu ta cu ta cu man links, e pia links tambe lo por bisa, e banda drechi no e contrario. Pero man a un pida caminda segun bo ta crece bula sesenta, setenta aña e celebronan ta bay cuminsa combina cu otro. Awor mi ta bisa bon ya sacando sacando malesa na afo no. Si. John. Nos tempo a yega asina. Nos tempo a yega lastima cu nos tin cu bay despedi nos tin cu yama danki na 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 nos director na Don Feliciano Piloto na nos coordinador na Shirley nos doño programa Boy Antoine y na tur esnan cu henter aña a coopera cu nos. Nos tin un yama danki na mi felicita mi amigo Johnny Helderweer cu Liesje cu nan 46 aña hunto mi amigonan di upa. Nos Ivo na amigunan Hulanda. di nan pa nos tambe. Ivo na Hulanda. Tur nos hendenan di Luna Yen, Ivo na Hulanda i tur e otronan ku ta skucha nos tur djasabra. Oyente, televidente, esaki ta ta ultimo be ku pe aña aki. Chon, danki. Tur kos bon, si. Te otro aña ku Dios ke. Dios su poder. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisá BQ. Konservashon di nos.